Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati Risakhedi Kangbura Tisso arong amekar ahem mechodet. Kesodet abangpi atum pen kerap kechohang pon. Koilamati along Doctor Numal Momin aphan vote kehangpi amei kapado pon. Khatkhati ahithi along Congress atum vote kehang amei kangni. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arju pon sinang. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Koilamati Risakhedi Kangbura Tisso arong amekar ahem mechodet. Kanghu ke ahin do bonta me kecho ke ahin ave. Therepo niphai 25 anerlo porphai 2 apor malom Koilamati Risakhedi Kangbura Tisso arong amekar Jit Killing ahem mechodet. Jit Killing kam kachongdat dam damjui lapen Jit Killing ahem asor mate apiso ke han kachojorji aphan hanthu mehek kiri dam damjui amat hem osomar bangkethom si kebitek. Labangso ahem me kechodet nangkok atheke hem arai along meran nangkelerok ajoksi lapuson chetong pon nangkoklo. Me kechodet ason tangka sika 20000 doji, hem kachikimji pu chongdat chot atangka kachobirti. Non becheng barla apor ahut phelang kachonamji aphan kachobi atangka. Seta hem along kedo-an ason ke me cholaplo. Non kechoji lapen ningve ningdap kesangji adim anta avedet, kesung thektiklo. Lasi Jit Killing kachoningri pon ke prapjin pen Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang atum aphan kachoningri pon. Nilip pen Karbi Longri Abirta pherangke Joysing Teron. Osomar banghini aphan dak hem along tekang bup aman ke neli ta chetheklongledetlo. Neli nangkechele ahut ke hem arlo ta kecheloji aphan ejakong avedetlo, osomar aphan lason kechemorom do nangsi dokhang janglo, pe ekta che-endun lata me nangchopidetlo lapen poisa sop angton ta me nangchopilaplo, neli kesangji aphan ta ne avedetlo. Ante nangtum sorkar aphan kachiningri dunji pine, non kachiningri ning hang ma? Ne ning hang. Nelitum aphan hemso ason nangpite pulo neli chiningri dun ke. Labangso ahem me choidet. Nelitum hem tame bang ave, api bang ta langhe damji pusi pu. Anke non neli sitame ha langparai damji, kam keklem dam damji amat. Nelitum bang ave aphi osomar det hem si do masi kopi koson pen ne amat hem me kecho bang chetheklongledetlo. Ke lasi non ke hem bichu-et aphi ansi neli ta khobor chelongsi neli ta hem chevang nonsi nangchelelang. Anparke hem asor sitame anke lang helo chet, anke lang keche-en dam kasupale kangthi dam masi laso aphi si hem bichu-etdetlo. Bang si kai ma mante, koson pen ini nang kachini ateng de? Nelitum kachini ateng abang ke, bang kekai ajat ke kalipon. Meran ason nanglerok masi chopondet lason a-system ajat si nelitum chematha dam. Pi pi ladak me chopon ke? Me kechopon ke eri an kasu harlung langbong la an ta chopon laplo, anparke poisa ta asap sup chopon. Kan dak cho? Ini 6000 isi do. 6000 chopondetlo di. Me chopondetlo. Te la me chodet ke ningve ke nangtum ke sang thai avelo bodi? Nelitum ke nahok ta sang thai avelo. Sang thai avelo. Documents ke pi pi documents chopon nang ladak ke? Documents ke voter ID, anke PAN card pen ne bang me chopon longdetlo. So ration card pen ne ke? Ration card pen ne bang ke nelitum longdetlang. Longdetlang di. Te nangtum hem si bang an do? Nelitum bang pho do. Bang pho do. Osomar, pen neli osomar lo. Oke. Masi nelitum hemprek lo. Pining pet lake do ta. Lasi hem pachikimi pu non ta nangtum theklonglo. Lasi non neli ahin pen choningri abang ke sorkar atum ta nangrap pidun asonte pusi neli ning matha. Neli ahin pen. Ladak la Nilip MAC. Nilip MAC kene Pabitra Rongpi. Alangliphan ta choningri ponlo, lapen akethe akehai atum dolang. Diphu Lumding atum dolang pusi hala alanglitum sita lahai nanglang thura, enquiry vangra, alangtum aphan asap sita ko ajat avarsai bini kerap chitu nang cherap nangchitu thap pusi neli choningri do. Pini. Sangpirita Ronghangpi thur un-edet akeso kecholonglok ajok KAAC team lapen Karbi Anglong arat aphan kerap kechohang. Diphu Langmili Harnath Terang arong amekar Jit Rongphar achor Rita Ronghangpi abang kethur un-epin lapen lam ta ningje thekthepin akeso kecholonglok pen kesung theklongsi Jensing Rongphar maiphu KSA Langmili Branch pherangke atum nangpachini pen kahumri dam ahut keso abangpi Rita Ronghangpi achor Jit Rongphar nangkapachinidun ke labangso akeso arje dingkluilo lapen hospital ta cheponlo. Bonsitame keso abang memedetlo. Non abangke keso kachelangji aphan tangka avedetlo. Do-an sita Longni Hospital along chelangponlo. Bonsita non abangke avedetlo. Lasi Karbi Anglong kethe keding atum lapen ning keme abangphu atum aphan nangrapvek tha pusi kachiningri pado. Alanglitum asomar bangphli do lapen akebisi abangke chiklo jon 17 anvetlang. Lasi ning keme abangphu bangphi atum aphan nangrapvek tha pusi kachiningri padopon. Pini Therepo niphai 26 Bokajan LAC along BJP pen karjapdun Doctor Numal Momin aphan kilik along ongdung avote pen kapahaiponji aphan Koilamati Mini Stadium along vote kehangpi amei padopon. Laso vote kehang amei along NDA convener Doctor Himanta Biswa Sarma, MP Horen Sing Bey, CEM Tuliram Ronghang, EMs, MACs lapen BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. Doctor Himanta Biswa Sarma pen lam kejaipon ke Assam along BJP atum puthot jakong chelongthuji. Lapen Assam along BJP atum jakong chelongthu lote Karbi Anglong pen so-arlo atum aphan ingdeng 12 asatlang along second division kepass atum aphan ta scooty pajirpo. Lapen pinso atum first division kepass atum aphan bike ronponpo. So-arlo atum loan kachitu un-e aphan ta sorkar pen rapdunpo pusi rat angno lam jaipon. Laso amei along kaprek kaprek rat chari atum bang 200 arat atum BJP along chepa-okdun. পোৱা ছোৱালীৰ সংখ্যা অলপ কম থাকে, কাৰণ ইয়াত কলেজ চলেজ নাছিল। এতিয়াহে লাহে লাহে বাঢ়ি আছে, হয় নহয়? গতিকে কাৰ্বি আংলঙত আমি ছেকেণ্ড ডিভিজন পোৱা ছোৱালীকো স্কুটি দি দিম, বুজিলে? ল'ৰাবিলাকক বুলেট লাগিবনে নাই? লাগিবনে নাই? কালাৰ কি লাগিব? হা? Bullet. Black colour নে ৰেড কালাৰ? আচ্ছা, ল'ৰাবিলাকেও মটৰ চাইকেল পাব, কিন্তু মটৰ চাইকেলৰ পিছফালে মা আৰু ভণ্টিকে উঠাব পাৰিবি দেই, বেলেগ বস্তুটো উঠাব নোৱাৰিবি, ঠিক আছে? নহ'লে কলেজ থাকিব বোকাজানত, মানুহ গৈ পাব একদম ডিমাপুৰ, হয়নে? কলেজ তলেজ নহ'ব আৰু। সেইকাৰণে ল'ৰাই যি মটৰ চাইকেল পাব, অকল পিছফালে মই নিয়ম কৰি দিছো, মা উঠিব, বাইদেউ উঠিব, ভণ্টি উঠিব, ঠিক আছে? ভাল বুদ্ধি লগাইছো নে নাই? বহুত দূৰ আগবাঢ়ি যাব। আজি আমাৰ মেনিফেষ্টো দিছে, 244Aৰ কথাও কৈছে, ডাইৰেক্ট ফাণ্ডিঙৰ কথাও কৈছে, এইবিলাক আমাৰ মেনিফেষ্টোত আছে, আপোনালোকে পঢ়িব। কিন্তু দুটা কাম আমি কৰিবই লাগিব, সেইটো হ'ল এখন ইউনিভাৰ্চিটি আৰু এটা এয়াৰপৰ্ট। এই দুটা কাম আমি আপোনালোকৰ কাৰণে কৰিম। এতিয়া আপোনালোকে চাওক, কংগ্ৰেছ পাৰ্টি ইলেকশ্যনত উঠিছে, কাৰ্বি আংলঙতো কংগ্ৰেছ নাই, অসমতো কংগ্ৰেছ নাই। আৰে ভাই, নিজে নিজৰ কথা কৈ থাকে নেকি? এইটোতো এনেকুৱা লাগে যেন ইমান নিজে নিজৰ কথা কয়, পাগলা হৈ গ'ল নেকি? কাৰ্বি আংলঙত তেওঁলোকে তিনিখন আসন পাম বুলি। কেনেকে পাব? সম্ভৱ নেকি? আপোনালোকে Sir, please. Bodo ভোটাৰে হেনো এবাৰ কংগ্ৰেছক ভোট দিব। আৰে, এটা আপোনালোকে নিজে কওক, যিজন মানুহে নিজে ইলেকশ্যন হাৰিছে, তেওঁ কেনেকে বড়ো ভোট দিব পাৰিব? তেওঁ আগতে BTCৰ প্ৰধান আছিল, এতিয়া প্ৰাক্তন হৈ গ'ল নে নাই? Sir. হ'ল নে নাই? If BJP তেওঁ কৈছে যে BTC ইলেকশ্যনত 50 কোটি টকা কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নয়নৰ পইচা নিছে। Going to implement Article 244A for Karbi Anglong and Dima Hasao. Already we are in discussion with our ceasefire people. Yes, sir. And those who has laid down arms. Yeah. Already one round of discussion has been conducted with Union Home Minister. Okay, sir. And we hope to conclude an agreement after this election. Okay, sir. But all these issues are under discussion. Under discussion. Under discussion. Yes. Yeah, your government will going to implement. I will say that all these issues are on the table. Okay, sir. Sir, Karbi Anglong, BTC নিৰ্বাচনত কাৰ্বি আংলং উন্নয়নৰ পইচা নিছে বুলি কৈছিলে হাগ্ৰামা মহিলাই, 50 কোটি টকা। 50 কোটি টকা, ছাৰ। 50 কোটি টকা নিছে বুলি কৈছে কাৰ্বি আংলং উন্নয়নৰ পইচা। আপোনালোকে হাগ্ৰামাক লৈ ইমান টেনশ্যন কিয় খায়? টেনশ্যন নহয়, আপোনাৰ প্ৰতি অভিযোগ দিছে তেওঁ। আৰে ভাই, এইটো এটা এজন মানুহ যিজন প্ৰাক্তন হৈ গ'ল, তেওঁৰ কথা কিয় ইমান টেনশ্যন লৈ আছে? Bokajan LAC along pen Congress pen kachetoidun Roton Ingti aphan ongdung avut pen kapahai vekji pura Bokajan LAC along kedo sai kachiklem dode sangse pinlo. Lasonsi pini Therepo niphai 26 Khatkhati ahithi along vote kehangpi amei padopon. Laso vote kehang amei along BPF ameiphu Hagrama Mohilary, APCC kongchunbang Apurba Kumar Bhattacharjee, Bokajan LAC Congress candidate Roton Ingti, Bokajan BCC ameiphu pen chenglok Congress along klembangphu bangphi atum chetongdun. Non Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong Autonomous Council along nangkele kuti kuti atangka BTC along kilik padamlo. Lahai atangka Karbi Anglong arat aphan kapachingthur ponji kali, kalile anatsi tangka padam taprelo pusi BPF ameiphu Hagrama Mohilary rat angno lamjaipon. আমাৰে ক'ব, ভুল নকৰিব, কিন্তু মহাজোঁটৰ চৰকাৰ হ'ব। অহাকালি যিটো প্ৰথম পৰ্যায়ৰ নিৰ্বাচন হ'ব, 47 কনষ্টিটুৱেঞ্চি, ইয়াৰ ভিতৰত মহাজোঁটে 20ৰ পৰা 25, মানে আমি যিখিনি হিচাপ কৰিছোঁ, 20 প্লাছ আমাৰ আহি আছে। বিজেপি পাঁচটা ছটামান পাব পাৰে, বেছি নহয়। 47 সমষ্টিত। মনত ৰাখিবি, শুনিছে নে নাই? হা? শুনিছে তো? শুনিছে যদি ঠিক আছে। আৰু এই আমাৰ মাইনৰিটি, কোন জাগাত কিমান? ক'ত? হাতে না ফটো ফুলে? কত আছে মাইনরিটি এখানে? কত ভোট আছে? 10,000। মাইনরিটি সবাই এই হাতে দিব তো না? ভোট। পদুম ফুলে যাবেন না, কিন্তু পদুম ফুল দিয়া মানে কি হ'ব? পদুম ফুল নাই এতিয়া। দে, পদুম ফুল নাই বাইদেউ। একদম মনত ৰাখিবি, পদুম ফুলত নাযাবি। পুৰা হাতত চিনত ভোট দি পেলাই জয়যুক্ত কৰিম। চৰকাৰ আমাৰ মহাজোঁট বনাই আছে। শেষ এইবাৰ। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা বিৰাট হিৰ' হিৰ' দেখাই আছিল, এইবাৰ শেষ। হেমন্তৰ লগত মই আছিল, সেইকাৰণে হেমন্তই হিৰ' দেখাব পাৰিছে না। মইতো নাই এতিয়া হেমন্তৰ লগত, জিৰ' হৈ গ'ল। হেমন্ত, ভয় নাখাবি। আৰু মুছলিমৰ বিৰোধীতো বহুত কৈ আছে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই। বিৰাট অন্যায়, মাদ্ৰাছা স্কুলবিলাক বন্ধ কৰি দিব, নামাজ পঢ়াটো বন্ধ কৰি দিব, এইবিলাক কিবা হয় নেকি? মুঠতে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই আমি যিখিনি জানো, টোটেলি ট্ৰাইবেলৰ বিৰোধী পুৰা। আপোনাৰ কাৰ্বি হওক, আপোনাৰ গাৰো, ৰাভা হওক, বড়ো হওক, কোনোদিন ওপৰত উঠিব নিদিয়ে, সব সময় দাবাই পেলাই ৰাখিব বিচাৰে। এই তুলিৰাম, আপোনালোকৰ চিট, এইটো শেষ, এইটো শেষ হ'ব। এতিয়াই চাৰেণ্ডাৰ কৰি পেলাই কংগ্ৰেছত সোমালে ভাল সি, নহ'লে শেষ হ'ব। তুলিৰাম, একদম শেষ। কাৰ্বি আংলঙৰ পইচাটো তুলিৰাম ৰংহাং না? তুলিৰাম বাবু, আপুনি এই কাৰ্বি আংলঙৰ পইচাটো ব্যৱহাৰ কৰিছে আমাৰ বিটিচি ইলেকশ্যনত। টপলা কি টপলা লৈ যাই পেলাই বিটিচি ইলেকশ্যনত হেমন্তক দিব লগা হৈছে। জানে, মই সব জানো। কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা পইচা বহুত মিছইউজ কৰিছে সি। বিটিচি, আমাৰ বিটিচি নিৰ্বাচনত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা কমেও সি মানে 50 কোটিমান টকা দিছে, মোৰ জানা। এই পইচাটো কাৰ্বি আংলঙত কাম কৰিব লাগিছিল, এই পইচাটোৱে বিটিচিত লৈ গৈছে তুলিৰাম বাবুৱে। তো ঠিক আছে, দিবেন তো? দিব না? আপনি কার ভোট এখানে? হিমন্ত বিশ্ব নহয়, বিটিচি আৰু সেই কাৰ্বি আংলঙত আগৰ দৰে এইবাৰ কংগ্ৰেছ দলৰ নেতৃত্বত কংগ্ৰেছৰ সময়ত কংগ্ৰেছক ছাপোৰ্ট কৰি আহিছোঁ, ছাপোৰ্ট কৰি আহিছোঁ। এই প্ৰত্যেক ধৰণৰ আগ্ৰহটো আছে। গতিকে কাৰ্বি আংলঙত আমি তিনিটা সমষ্টি, বোকাজান, ডিফু আৰু হাওৰাঘাট, এই তিনিটা সমষ্টিটো আমি কংগ্ৰেছক জিকাই। মহিলাবিলাক যেতিয়া শক্তিশালী হয়, তেতিয়া ইয়াতে সমাজ শক্তিশালী হয়, ঘৰ শক্তিশালী হয়। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা কোৱাৰ নিচিনা ভোটাৰটো নাযাব। মেচ কছাৰী ভোটাৰটো নাযাব। ভোটাৰটো নাযাব। গতিকে আমি আজি মই যিখিনি দুই এজন ল'ৰাৰ লগত আলোচনা কৰিছোঁ, কমপ্লিট হাতত যাব। মই আহি আছোঁ, 30 তাৰিখত মই কাৰ্বিআংলঙত আহি আছোঁ। ফুলনি, লাংহিন, সেইখিনি মই মিটিং কৰিব। হাওৰাঘাট আৰু ডিফুত নিশ্চয় কৰা নাই। নিশ্চয় কৰা নাই। আপোনালোকে BTR-ত এইবাৰ কেইখন আসন পাব? হা? BTR-ত এইবাৰ কেইখন আসন পাব? BTR নহয়, BTC। BTC 12খন চিট আছে, 12খনত 12খন বিজেপিয়ে দখল কৰিব। আৰু বিজেপিৰ অভাৰঅল অসমত কিমান আসন পাব? বিজেপিয়ে অল আছাম, আমি আজিৰ দিনত যিটো দেখিবলৈ পাইছোঁ, 20 টু 30, ইয়াৰ ওপৰত নাযায় বিজেপি। 20 টু 30 বিজেপিৰ 126টা চিটৰ ভিতৰত আৰু আমাৰ মহাজোঁট যিটো, কংগ্ৰেছৰ নেতৃত্বত যি মহাজোঁট, 70 প্লাছ। প্ৰয়োজন হ'লে অনাগত নিৰ্বাচনৰ পিছত প্ৰয়োজন হ'লে বিজেপিক যদি আপোনালোকৰ ছাপোৰ্ট লাগে, আপুনি আকৌ বিজেপিক নাই, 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 নাই। প্ৰশ্নই নাহে। আমি কংগ্ৰেছৰ লগত আছোঁ, কংগ্ৰেছে চৰকাৰ বনাব, এফালে বিজেপিৰ ফালে যোৱাৰ কোনো প্ৰশ্নই নাই। আৰু লুৰিণ গগৈৰ দলে কিমান Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.